ilitum along ilitum asar mata aron alam nangkethanji aphansi apor enponpo. Lapen itum along Law Secretary Samson Teron akehai alangli matame aron alamsi thanponpo. Lasi neli ahin pen abangke aron alam abangke kejokdun aretji, kethanpondun aretji ta neli apor panghodundelo. Lasi ethe alam neli kachini ateng penke, lapen ilitum aphan asar kethan ateng penke, aron lake, aron jongjong lake akethitang. Aron jongjong lake akethitang pu kosonsi ilitum puji ma? Aron ke selam chotlo pulo tangte, labangso aron ke lake amethang burphlut, amethang burphlut ke lake sai cheklem thekthe. Lasi la aron, ilitum aron pulote kopilo ma? La Sixth Schedule. Sixth Schedule ahongbidhan lake aron lo. Lasi laso aron aphan jongsi sai paklemji, kapaklem patihurnutji pulo tangte, inut MLA ta paklem unlo, inut MP abang ta paklem unlo, inut a-CEM ta paklem unlo, inut a-EM ta paklem unlo. Lasi aron asai ateng pen kapaklemji pulo tangte, election haivek nangji, election kehai atumsi aron ketok dak asai abang klem unji. Kali tangte, election jongsi haihe pulo tangte ilitum aron aphan ketoi ke aron klem kipedetji. Lalo. Lasi, pini neli dak Nomati a-constituency along kevang pen neli kachini abangke manghu thuhaklo. BJP a-party atum, BJP a-party atum la election kachepahai jongjongji aphan aron ateng pen sai keklemji aphan kali, constitution ateng pen rat aphan sai keklemji aphan kali, sita election jongjong kachepahaiji aphan rat aphan kechak chupai klemlo. Kedamtang MLA election aphan, Nomati arat aphan Ritesh Enghi akehai kopilo kachechak ke? Nomati arat atum aphan adon tin aphan tame longle patta nangronretji pusi nangthan dei. Kali ma kalang? Kalang ke dei. Tangte laso longle patta nangtum longlo ma? Longle ke dei. Inut bak ta ri cherong ta kelong abang doma ave ma? Ave ma? Kelongle abangsi ong una ke dei. Lahenlo, lake election kachepahai jongjongji aphansi alangtum nangkachupailo. Ilitum asar J I Kathar abangke Sixth Schedule aron ateng pen pulo tangte, alangliphan jongsi itum election pahai, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM jongsi alangliphan pangni pulo tangte, adon tin alongle patta ta ha council along rong asar alangtum pidam lok anta kechoklo. Lalo ke dei. La nangtum chekroi ma chekroikre? Lapen ilitum asar aning kehang asailo lake. Lalo. Lake APHLC atum longle ahin keklemji asailo. Longle, land policy, longle aron, semar melang nangta, kopusi longle patta nangpi ajakong latum along dopo. Lasi APHLC jongsi power vanglote laso asai abangke klempondet. Anke neli arju thulonglelo. Election ke haidetlo ke dei, MLA election haidetlo. Puthot MAC election Ritesh Enghi akehai ta chepatedunlo ke dei, BJP pen. Kalang bo. Alangli abangke keklem thu kopilo? Phak ok 1.5 kg, 1.5 kg adon tin keron. Kali ma kalang? Kalang ke dei. Alangliphan ke EM asai si pacheklem toi. Non abangke phak ok 1.5 kg, 1.5 kg keron asai si alangli klem thuro. Lake ke kethekthelo ke dei. Lalo, jongsi APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, inut elected mate MAC mate EM ke phak ok 1.5 kg, 1.5 kg adon tin kacheron asai klem nangnelo. Phak kapangrengji aphan pigiri a-scheme do, agriculture pen kaprek kaprek asai do, lahai asai pensi rong asor aphan kapachingthurji aphan klem nangnelo. La self, mane emethang sustainji aphan, adon tin ta ok emethang kachuri thekji ajakong, hala abangke APHLC vanglote ilitum longvekpo lake matha nangnelo. Choklo ke dei. Choklo bo. 1.5 kg bare nangne bo dei. Nangne ti lahenlo. Adun thu abangke arju thulonglelo. Lake pini her jonglo dei. Pini abangke APHLC amei ha West Karbi Anglong, Ha Meghalaya border, Langhemphi pen, lapu ilitum Lumbajong, lapen Howraghat, lapen atumi abangke Korkanthi, lapen pini abangke Nomati. Mass joining BJP pen kachi-o checheng ron checheng tut. Laso kaphere ajok, pini abangke self help group atum aphan kapangrum, lapen ningkan 20, ningkan 15 kelongle bill aphan akagos kapangrum, asai si nangklemdun. Kali mati? Jongsi nanglitum BJP along klembom atum ta, nanglitum jongsi ahok akam si keklem, ring well noi, culvert noi, hemso noi, nanglitum jongsi patang pame asai pulo tangte, nelitum aphan a-bill nang submit noi, nelitum power vang mate labangso bill nangchipidet kangchang. Dolo hade. Neli hadak Bithung constituency along si do mati de. Neli constituency along ta hadak ke a-party masi APHLC pen BJP hadak BJP Bithung along abangke. A-Congress ta ave, ASDC ta ave, a-CPIML ke lake jong hele ri ta longlelo hadak ke. Amatsi BJP atum la contract kachoklem atum, chainong kachojor pen, di kachojor, amethang methang ahem, a-cheque kachojor pen, contract keklem, labangso bill kelongle alam neli along ta vanglo. Sir, CEM ta nelitum aphan bill nangpipelok ningkan 20 pleng-etlo. Non anta nelitum aphan nangpipe. Lasi, nangli kopine nangkerapdunji ajakong do ma? Neli ke non ma ke nangrapji ajakong ave. Lapen nelitum ke bill non ma ke nangpi-et ahoklo. Sita, APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, nanglitum nangmethang abi kachojor, chainong kachojor pen keklem asai, a-bill abangke ilitum nangpivekji, a-bill abang ilitum nang submit noi pusi ilitum ala BJP keklem nama ilitum thandun. De, latum ke chepaduk ahokvek atum itum rap nai, kalima kala. Sita kopine keklem thap la fake bill kasemar pen, lahui abangke lake bill kipiji kalilo. Konat lo ke tohi ke? Ada nelitum kedamtang thai he. Hadak lo hem kangsam lo. Ketoi bola kiti. Corruption ke lake nelitum kroikre, APHLC pen ke lake. Non ko-an ma corruption keklem. Lake pangthek pameji lapen lake adai tuvek nangji alanglitum ta lahenlo. Lasi labangke Nomati constituency alam lapen kadokave non along kacheplangbom alam lo. Minute 4 kedam-etlo. Non aphisi neli kethan nangtung abang lahenlo. Ajat le punoi, jong hele ilitum chepaduk tame, jong hele ilitum meeting.